Bonjour, ici André Pinard. Chose promise, chose due. Après avoir présenté au cours des dernières semaines la version versifiée du psaume 104, modernisée par Roger Chapal dans son recueil Le Psautier français, nous allons amorcer aujourd'hui la présentation de la version versifiée donc de ce psaume par Clément Marot, tel que contenu dans le recueil de l'Église anglicane de 1910 en français. Il s'agit d'une version non abrégée, alors que la version du psautier français de Roger Chapal résumait les 35 versets du psaume en 8 couplets. Le psautier anglican de 1910 le résume en 18 couplets et demi. Donc l'un était abrégé, l'autre est non abrégé. J'en profite en même temps pour saluer René Fré et son épouse Sharon, parce que je me souviens, il y a plusieurs années, alors que j'étais invité à leur résidence à Montréal, j'ai aperçu dans leur salon une copie de micro-sillon, donc de disque vinyle, du groupe dont il faisait partie, les Vents Messagers. Donc, il faisait partie de ce groupe avec ses frères et sœurs, je crois, si je ne me trompe pas. Et donc, les Vents Messagers, un nom inspiré du psaume 104, au verset 4. Il fait des vents ses messagers, en parlant du Dieu créateur. Donc, salutations chaleureuses et cordiales à René et Sharon. Aujourd'hui, nous présenterons le premier des 4 chants du psaume 104. Et ce premier chant se compose des couplets 1 à 4. Plus particulièrement, ces 4 couplets présentent les 3 premiers jours de la création, qui sont relatés dans le premier chapitre de la Genèse. Dans cette section, on voit la création de la lumière au premier jour, la création du ciel, donc de l'atmosphère le deuxième jour, et celle des continents et des océans le troisième jour. Dans ces couplets, on voit exprimer les doctrines bibliques de la grandeur de Dieu, comme il est dit au verset 1. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Donc, on parle non seulement de grandeur, mais de l'infinité de Dieu. Et on parle aussi de sa toute-puissance, de sa sainteté, sa gloire et sa justice. Donc, dans les 4 couplets qu'on va faire aujourd'hui. J'espère que ce premier chant sera une bénédiction pour vous et vous inspirera. Psaume 104, version 1910, chant 1, couplet 1 à 4. Il faut, mon âme, il faut avec ardeur de l'Éternel célébrer la grandeur. Dieu tout-puissant, seul digne de mémoire, je te contemple environné de gloire. Saint de lumière et paré richement de ta splendeur comme d'un vêtement, au pavillon à ta majesté sainte, ta main forma des cieux la vaste enceinte. Ton haut palais est d'eau tout lambrissé. Pour toi la nue est un char exaucé. Les vents ailés, lorsque tu te promènes, pour te porter, redoublent leurs haleines. Et de ces vents aussi forts que légers,
Quand il te plaît, tu fais tes messagers. Les feux brûlants sont prêts à ton service. Lorsque tu veux exercer ta justice. Tu fis la terre et la si fermement, son propre poids lui sert de fondement. Rien ne l'ébranle et nous la voyons être telle aujourd'hui qu'au jour qui la vit naître. Auparavant d'un grand abîme d'eau, tu la couvrais comme d'un noir manteau. Tes eaux flottaient encore sur les montagnes, comme elles le font dans les basses campagnes. Mais d'un seul mot qu'il te plut proférer, tout soudain tu les fis retirer. Ta forte voix qui forme le tonnerre, avec frayeur leur fit quitter la terre. Alors on vit mille monts se hausser, mille vallons à leurs pieds s'abaisser, tous se plaçant avec obéissance au même lieu qu'ordonne ta puissance.